Nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyɛk ɛn lɛr banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛ ko̱r ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Loŋ Cuk kɛnɛ mɛ naan cɔɔd ɛ la̱a̱t jɛn banɛ liŋ ɔ kä jɛn lɛr ɛmɛ. Derɛ update kɛ tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy lɛr kɛn ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ cuɔ̱ŋ kɛ channel ɛmɛ kɛɛl. Derɛ jɛ nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, kä derɛ notification bell jɛ tuany kɛ mi tëëkɛ lɛr mi ci bi rɛc dee cua mal a cupi kä ji̱ mi kɛn i̱ notification bell mi kɛn jɛ tuany. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ jɛn thaak ɛmɛ ɛn walɛ cäŋ kä 28 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Lɛr in nöŋ kɔn gua̱a̱th mɛ mɛn banɛ liŋ kɛ jɛn thaak mɛ. Go̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn diaal a liŋ kiɛ dee kɔn mɛ naan tuɔɔk thi̱n dee kɔn a ŋa̱c. Bɛ yɛ nyuak kɛ thurɛ kɛl gua̱a̱th mɛ mi dee yɛn ɛ nɛn. Ɛn thur nɛmɛ ɛ rɛy wec kä Loŋ Cuk kuɛlɛ la Wä Diɛɛr. Wä Diɛɛr payam kɛ jɔwdan ca lat, ca lat ɛ ko̱r cɛ tuɔɔk ɛn walɛ, ce̱tkɛ mɛn canɛ ŋa̱c. Kä Wä Diɛɛr kiɛ Loŋ Cuk wa ca jɛ kɛp ɛ SPLA-IO. Kɛ kɔr kä mëë ca jɛ kɛp kiɛ kɛ cuɔ̱p na thi̱n. Cu tuɔɔk ɛn ɣöö ci kumɛ SSPDF ci kɛn dee ni SPLA-IO ci kɛn kɛ bök. Bök kɛn kɛ kɛ rɛy nhiali gua̱a̱th ɛn ca kɛ däk thi̱n kɛ ko̱r, kɛ ko̱r piny. Ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛn walɛ ca lat ɣöö ca dee ni SSPDF ca kɛ joc kɛ jɔwdan ca lat. Duundɛ ɣöö cikɛ bök, bökdan ci bök kɛ ci kɛn guäthin kɔn tin ti ji̱ wec thi̱n ci kɛn kɛ dui̱r. Kɛ wa targetdiɛn ɣöö dee kɛn civiliani kiɛ ji̱ wec dee kɛn kɛ näk. Ɛ jɛn targetdiɛn ce̱tkɛ mɛ lät kɛn kä Fangak ɛn SSPDF wa jɛn dan ci kɛn tok kä Loŋ Cuk bä. Mëë dan ci kɛn tok kä Nasir ɛn tämɛ wa jɛn ci kɛn nyɔk mi tok kɛn ɛmɔ. Rɛy ko̱r ɛmɔ ca kɛ kɛ mɛc ti ŋuan. Kɛn mɛc ɛ tɔ̱ ka tet kɛ SPLA-IO. Pulɛ nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ mi guic yɛn ɛmɛ. Pulɛ mɛni ɛ gua̱thdan ɛn ci helicopter kiɛ gunship cɛ bo̱k thi̱n. Bo̱kdan cɛ bo̱k cɛ naath cɛ kɛ dui̱r kɛ jɔwdan ca lat. Duundɛ ɣöö dee yɛn ɛ nɛn ɛmɛn cɛ tet. Tet ɛ di̱t cɛ tet kɛ jɛ mɛni. Nɛmɛni ɛ dɔ̱ŋ macdan ci kɛn bo̱k kɛ jɛ mɛn ci kɛ naath ci kɛn ɛ dui̱r kɛ jɛ rɛy wec in wi̱nɛ mi. Ci dɔ̱ŋ mac cɛ pɛn piny, cɛ piny cɛ jɛ kɔk, ci mɛ nɛn yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Duundɛ ɣöö ca lat ɣöö ci naath cikɛ kɛn kɛ jɔwdan ca lat. Ca kɛm ni mɛc kä SSPDF, ca jɔw mɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɔɔdɛ la̱a̱t. Ji̱ SSPDF kɛn UPDF kɛn itin kɔn tin. Ca helicopter ca jɛ luny rɛy wec kä Loŋ Cuk. Kɛ ɣöö bikɛ ji̱ Loŋ Cuk bi kɛn kɛ näk kiɛ bi kɛn kɛ juɔc rɛy wec. Ramdan ala commissioner ɛn pay nuŋ a jɛ ramdan a tekɛ buɔ̱n ɛn dan ɛn bo̱k ji̱ Loŋ Cuk. A nyɔk ɛn ɛmɛ mi bi kɔn ɛ ŋa̱cɛ wa tëëkɛ nɛy ti tekɛ tet thi̱n ɛn ɣöö ba Loŋ Cuk ba jɛ dua̱ny mac. Ram kɛl mi ca lat ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ kä ɣöö bɛ Loŋ Cuk bɛ jɛ bo̱k. A wa Lol Gatkuoth a jɛ ramdan tekɛ tet kɛnɛ dee niɛn kɔn ti la dee ni SSPDF a jɛn jäkä mɔ rɛy wec kä Loŋ Cuk kɛ ɣöö ba Loŋ Cuk ba jɛ däk. Ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛ kɛ gua̱thidan ca guic ɛn ɣöö Loŋ Cuk ca jɛ dee däk, ba rɔ tɛm cɛ jɔɔc ɛn ɣöö Loŋ Cuk ca jɛ däk. Kä ca jɛ nyɔk mi luɔc kɛ jɛ thi̱n ɛ kumɛ SPLA-IO. Kɛ jɔwdan ca lat mi go̱o̱r bi nyuak a yɛ kɛɛl kumɛ SPLA-IO ɛ kɛn bikɛ Wä Diɛɛr kɛnɛ kiɛ Loŋ Cuk kɛɛliw bi kɛn ɛ kɛp. Ɛ ci kɛn SSPDF ci kɛn bi jakä wä bɛ rɛy wec kä Loŋ Cuk kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ lat. Wa dic SSPDF cɛ wä rial kä ben wä bɛ nyɔk kɛ bo̱k kä bɛ ko̱r mi di̱i̱t bɛ nyɔk mi käp ɛ jɛ. Ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛn ɣöö wa luny kɛn dee ni ti ŋuan luny kɛn kɛ rɛy wec kä Loŋ Cuk. Kɛ mi naan ca lat nɛy ti kɔn nööŋ kä wa ti gaat Nuäär tekɛ thi̱n ce̱tkɛ mɛn cia nɛn kä video. Diɛw jɛ te video mi cia nɛn online cän bi nyuak a yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ɛn cɛ tekɛ wut Nuäärɛ mi ca käp ɛ wut Nuäärɛ nɔmɔ ɛ wut Fangak. Mi ci wut Fangak kɛ wut Bentiu. Wut ɛmɔ ca jɛ käp ɛ dee ni SSPDF, sorry, ɛ dee ni SPLA-IO kɛ jɔwdan ca lat kiɛ kɛ video dan cä nɛn. Käp ca käp ca jɛ thiec ɛn ɣöö ji̱n wut wec ŋu cɛ rɔɔdɛ lat kɛ ŋa bi yɛn kɛɛl ɔ cɛ kɛ lat kɛ ŋu mi nööŋ ji̱ gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ lat ɣöö ca kɛ nööŋ kɛ ɣöö kɛn dee ni la jiök ni kɛn ɣöö wä kɔn gua̱a̱th ma mɔrɛy kä kiɛ tëë gua̱a̱th wä kɔn thi̱n mi tëëk mi banɛ wä lat ɛn wi̱nɛ mi. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan bikɛ kɛ kɛn ɣöö dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö bikɛ naath bi jek kiɛ bikɛ naath bi duac dual kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca guic kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn dan lat kɛ SSPDF. Lakin naath jiök ɛn ɣöö wiaa ko̱r kɛ ɣöö bi ri̱i̱n nhial bɛ lɔ̱k wä. Kä bi riey nhial bɛ yɛ luäk bi naath cu kɛ wä kɛ ɣöö ŋäth kɛ riey nhial. Ɛn täämɛ kɛ mɛn ca lat wa ji̱ SPLA-IO cikɛ rɔ rialikä kɛ ni helicopter kiɛ gunship bä ben ɔ. Gua̱thdan ti kɛ thi̱n kä Loŋcuk wa bi kɛn mɛr kɛ ɣöö kɛn wa ti kɛn kɛ mec ti na̱k kɛ riey nhial kɛ kɛ. Nɛmɛ bɛ kua SSPDF kä ruaadɛ mi wä kɛ riey nhial wä kɛn jakä jaak wä kä dɔ̱ŋ. A cɛ bi gɔaa kɛ kɛ jɔwdan ca lat kuën yɛ mɛn dan ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO. Jɔw mɛ ɛ jɛn jɔwdan go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛ kui̱ Loŋcuk kɛ update dan ca nöŋ. Loŋcuk ɛn täämɛ tëë tet kɛ SPLA-IO. Wa SPLA-IO ka thi̱n bä wä kɛn kɛ muk kɛ gua̱thdan ɛn ti ji̱ SSPDF thi̱n kɛ ko̱r cɛ wa cɛ rɔ nyɔt ɛlɔ̱ŋ. Ca ji̱ SSPDF cakɛ cu joc. Wa naath ti kɛ ko̱r kɛ gua̱thdan ni mi nan kɛ cäŋ dɛɛr ci mɛn gua̱th ɛ bikɛ thiaŋä. Duundɛ ɣöö ɛn täämɛ ŋot thil information mi ca ni jek ɛ nyɔk lia̱a̱ kiɛ mi te ram tekɛ buɔ̱t ka̱n kɔn report ca lan jɛn ɣöö ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk. Jɛn jɔwdan go̱o̱dɛ nyuak yɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal ban jiök ilɛ rɔ̱diɛn. Bye bye.